Nilhah khat chu kadongmanu hi houlou khoh jeh chun kei jong bu kaneh jou jou ahin, maheuva chun net kakichep jinau lou mun lam chu kajon tan, ajeh chu kakhosung uva hi network umpon, hijeh a chun lou buh lang bou kicheh ahin. Hiche bang chun kei jong chu lou buh lang chu kajon tan. Lou buh masapen a chun kei jong pon kakichoi jeh chun pon kakipha in kalum in, net chu kakichem tan ahile net chu ahoi thei pon, ajeh chu hiche nitah a chun net abon uvin. Ahivang call ho chu ahithei jin, call ho ma ahithei jeh chun kadongmanu chu toh kakihou tan. Kakihou lhon in, jan hung sot dom phet a chun net chu ahin hong tauvin ahile kei jong katha anom lheh jengin, net ahung kihon lhon a chun net ka on pai jengin, kihou toh kakop lhon in, video chu kaplut katan ahile net hoi thei kit pon. Net chu ahoi thei lou phet chun call chu koi in kati le akoi nom kit pon, hiche chun kei jong hiti chun video jong chu upload le hile chun kakihou hou tan. Jan ahung sot thim tan, 12 hi alha ding kon ahitan, pung 11:30 ti vel a ahi phet chun kei jong chesuh ding kati tan ahile anom pon, hiche chun kei jong katou teitei in, 12 ahung lhah lhah a chun kakom, kaumna vel lah chu ahung ging lah lah jin, thil kisep poh tobang hin kaja jin. Kei jong kati ajan, ahinla pasal kati kit in, kakitil hangin, hiti chun kadongmanu ma kahou jeh chun kichatna chu kanei pon. Ahivang chun kadongmanu in call ahin tha a in lam jot ding chu kagel le, kadongmanu jal a chu kapan pan ahi ti chu kahin het kit jeh chun, ken jong imchep chu umlou chun seipeh ding ding tam katin ahile, kagel gel kit ama jong lunggim val kit inte kati jeh chun, imacha hetsah louva chun kei jong call chu koi tate kati phet chun ama jong a imut so phet chun hung nom tan, hiche chun ken jong call kakoi in, hiche chun kaga kipat doh in pon chu kaga lhep tan ahile kanung lang chu kungbul toh mihem kihet khen lou laitah ahi jeh chun, kungbul kahisah in kave chen chen le milim lheh lheh khat ahi kit in, hiti chun kamu chun kei jong katija behseh in ka phone light kavah in kakho tan ahile imacha ahi um kit pon. Kungbul jong um kit lou jeh chun chuvang hi eilhem a um ahi ti chu kahen, kei jong kakichat le eilhep be be diu katin kigumsah tah chun kinung hei le hel chun in lam chu kajon phei tan. Field mun kaga phah phah chun, chulai field mun a chun ball kabeng jiuvin, chulai ball behna chun min achot ging tobang hon aum jin, hiche kei jong kahet het chun torch chu kaga hei tan. Ahile athip pai pai in kei jong in lam kahung kit tan le ka inkote ana imu gam tauvin, kot jong ana bon kit uvin. Hiche chun kaitho ding chu la, inkote imut nop laitah a asuhkhang ding chu kanop lou jeh chun kei jong asoh soh soh hen lou langa chu gei ding tante katin, lou lam kajon tou kit in, lou kalhun lhun a chun taona kakiman in, imut neng ham katin ahile, kadongmanu chu kaga call kit tan ahile ama jong chu ana imu ahitan tin call chu ala tapon. Hiche chun ken jong ka phone jong chu switch off bol le hile chun, hiti chun kalukhap pang chun kakoi in kei jong kana imu tan. Jingkho hung vah tan, kahung khang in ahile pung 8 ana hi tan. Pung 8 hi hi a chun in lam kahin jon suh in, in kalhun lhun in ka inkote kathilto ho chu kaseipeh tan ahile, um nge hidam ti ho chu aum ding mong ahi, tila chu chulai kho a hi mi tampi ana cheng ahin, hiche lai hi ana vat u ahin. Hijeh a chu hitia chu nangin jong natoh kha ahi. Aban che che kit le chun imacha um taponte ati phet ma chun, masang lai chu keiho kana chen masang uva chu mi tampi chu ana cheng ahin, amaho chu athi loi jong atam uvin, tile ana kichao gam tauvin. Hiche a chu hiche lai kho hi kihin vat doh a, hiche lai gam a chu kana che kha ahi jeh chun, hiche ho chu um ding mong ahi ati uva, aban che kit le chun imacha ti taponte ati uva pat a chun kei jong kana che tan. Hiche ni a pat a chun imacha boina katoh tapon, thusim jong akichai tan ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit ute.